Skuru kathomba ni gunikite kumane na obesani wa Bursary KUUMA kirembia cia CDF rungu rwa mubunge wa Buuri RINDIKIIRI KUREKERIA Bursary cia mwana wa milioni 13 RINDIKIIRI ARITARIRIA mwaka uyu ni mabangite gutenga milioni 30 kuthomithia ciana iritu kubota na ariuga aciari engi ni maremeretwe ni bisi mwaka uyu na nontu bwayura na ngarama ya uturo moira kirigia ina riboti ino. Kune kugwiro gukunene gwa aciari amwe na aritwa na aria macukuru jonthe ja secondary gicone kia Buuri jarikitie na kugunekana kigina kia Bursary ya CDF kuma bicini ya mubunge wa Buuri mugambiri RINDIKIIRI na aria muthejo na arua kigina kia milioni 13 irikitie na kugerwo cukuru kathomba uchokora mitandaoni ni mambura jaraja kugitira cukuru ya Buuri ina cukuru cionthe cia Buuri kuguneka na yange kugitura cukuru ya anga inende interest timau na cukuru cionthe iria ndene ya Buuri West kuguneka tujitea nuntu bwana baba na maprinciple bonde kenda tubanengera cheki na arua tukiuma aja tukanengana cheki ya milioni 6 ke cukuru cietu ja Buuri West ande beshira na chira jere chonde deruge mbeje chonde chinengana ke Bursary kiumia ke twitite tukanengana cheki ingi cia boarding secondary schools ira chiri omeaye ya Buuri ira tukunengera na arua icukuru cietu ira cie Buuri cia day na secondary cia na boarding. Kiongera MP mugambiri RINDIKIIRI na tariritie ati mwaka JUJU nkaki kigina gia nkuru kia milioni 30 ni bangiri kuguna aritwa Bursary-ini na gutetheria aciari bara bararumiria nene ni gapara na wagi wa mbeca janjire imwe ya gukiria kithomo gicione giki kaju twinengana milioni 46 kuri ana bamwe batacoka cukuru bakirwa narikirwa ward ana bo bonde nari beti nale atimao kenda tukamenya ibariku mbone babatethwa bethwe na full scholarship. Miario iu ni gikini bamwe batongere bara bakuri mamburene jau bara borite arito kujukia kanya kau na guthoma kwa wingi jonto nandi ni barikite na kuringwa njekira baterigirite kwa wanafunzi. Make sure all the money that is being given by the area MP does not go to waste by getting IE. Kwa hivyo fanya bidii na Mungu atakulipa. Kwa wazazi fanya bidii yenu kama mzazi te mwana arenje sto mwiro kathithie kigere no ntoriri na thiome au me agento chukuru kukurukira ke no ntu we ne ngugeku. Come up with a way that will support more teachers in our schools, and I believe that shall give us a platform the same to be able to compete with the other schools in the other areas. Mheshimiwa akifanya yake wazazi na shule zinafanya zao, si ndio? And I really like the program so that we caution the parents ndio hizi mahi zikosekani kabisa, si ndio? Watoto wakuwe shule for the period that they are supposed to be in school. Kona riojo MP RINDIKIIRI na rukirete anene nkiama ya kwandika rimo ya TSC ni kira ugite mutaratara jo kujukia rimo jo tagirite amo bainge barimo ba skuru cia primary bajukitu kuma nteringi na kuretwa skuru cia Buuri na boba Buuri kinyanyume ya gusensa obisi na mwanya na baro batona ngugi na kubarasimithie gukaranja amwe na kwithura bathomete. Hakuna primary school itakubali walimu kutoka nje. Msimu huu TSC wanafanya recruitment. Tumeona walimu katika recruitment watu ambao sio kutoka Buuri wako kwa list ya watu walimu ambao wameajiriwa wa Buuri. Kila sub county iko na allocation yake. TSC director wa Meru na sub county directors wa Buuri East na West waeleze watu wa Buuri wawa walimu ambao wameingizwa kwetu wametoka wapi. Wametoka wapi? Mimi niko na vijana, niko na 378 unemployed teachers katika constituency yangu. Ntomba gwitikiria anto
peta kwa recruited kuma nale ome bereto gwakwa na gwakwa ndi na alimu bakwandikwa. Hiyo sitakubali. Na hapo ndio nitaungana na BOM na wasasi. Sitakuwa pande ile nyingine ya serikali. Ngiripotra Weru TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa Buuri mbeta mawĩra KIRI.